Caan ṭha caan sunglawi kan Pathian nih a kan zaangfah ṭhan caah sertu Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate family nan nunnak pumpak nan nunnak ah Pathian pennak vancung pennak tlung ko seh. Si tuzan tampi nan rak chuak ṭhan kai lawm tuk. I nan hmai phungchim a nuam. Bia nan ngaih tikah ṭha te nan ngai dih. A cung i kan um tikah kan in hmuh dih hna. Tuchun zong saupi kan chim nain bia nan ngaih ning a ṭha tuk Bawipa nih rian a ṭuan. Tuzan zong kha tuzan cu chungkhar kong ṭhiamṭhiam kan cawng lai i nu le hi zeitluk in dah nan rak biapit ve timi kha ca kan kan i ruah ṭi hna lai. I ahohmanh a thiam cian kan chuah lo caah kan cawng hna lai ti si. Innchungkhur khar ah hin nu hi nan biapi taktak i si kho sehlaw nu hi cu rian an ṭuan tikah hin part time lawng in ṭuan u law pa tu kan re thei deuh ko sehlaw innchungkhar kar thianghlim te le va le ca thlacam le fale he khupil thlacam ṭi le Bible carel ṭi ah hin caan felfai te pek tikah kum 9 kum 10 kum 15 kal tikah a result ai dang tuk. Nu an re a theih tuk ve ahcun pa an re theih tuk ve ahcun family ah chungkhar pumhnak kan tuah tik zongah khin a kal ning a ṭha lo. Bible carel ah a thaw ti lo, thlacam ah a thaw ti lo caah kum 9 kum 10 ah a result kha a ṭha lo. Fa chim ngai lo neihnak si. Cucu keimah nih ka tuah taktak ka nupi khi rian a ṭuan bal lo. DC khua khuasak tin tuk a har tuk in man a fak tuk. Asinain Bawipa ka fale zong nan hmuh ko nai an ngan pipi cang. Bawipa kut cak hi a dih kho lo. A nawl ngaimi hna le Bawipa duhning te nungmi caah cun Pathian ca thluachuah timi hi a fawi taktak. Thlacam Bible carel kan huam lo tuk caah le nun kan cawn lo tuk caah Bawipa duhning in kan nun lo tuk caah lung le theih nan nei lengmang. Ṭihmi nan nei, phanmi nan nei. Bawipa duhning te nungmi ṭihmi phanmi kan nei kho lo. Hmailei ah kan fale in rawk te hnga bil kan pe kho hnga maw? Kan rian si lo. Hi vawlei cung khuasak tintuknak kong le hnipuan fin kong i a lungre theimi cu Pathian a zum lomi hna nih an lungre an i theipi mi si ti. Ho nih vancung ah kan Bawipa Jesuh bantuk an um lo, vawlei an um lo, kan siangpahrang nih. Mathai ngan pruk a me 30 cung lei hrawng ka zoh ca. Pharaoh chan lio ah hin Hebrew mi pawl nih fa an neih tikah pa an si ahcun an hngawng nan merh hna lai ti siangpahrang nan thah hna lai ti. Ziruang ti cun Hebrew mi kha an karh tuk cang caah an lungre thei. Sinain nurse pawl thinlung chungah Bawipa nih rian a ṭuan i Hebrew fa pawl fapa an van neih tikah an that hna lo. Pharaoh nih ziruang nan thah hna lo tiah a hal hna tikah Hebrew mi, nu, mi pawl cu nu pawl cu kan nau an nau ngan a fa tikah an kan auh tikah an nau nih ol tuk i an rak hrin cang ee ti an hlennak. Cu lio ah cun Moses hi a nu nih a rak hrin ve tikah Bible nih ai dawh tuk a pumrua ṭha ti. Thla thum chung bak a thuh lengmang i a thup kho ti lo. Pharaoh fanu ai kholnak pawng tawn ah khan a salnu rual he an i kholnak zawn ah khan puan tein bawm chung te ah puan a phah piak i a va chiah. Cu tikah Pharaoh fanu nih rak hmu. A hmuh tikah Miriam nih Moses farnu Miriam nih khan mi ka bawinu hi ngakchia zohkhenhtu dingah a nu in kawl piak ning law na duh maw ka duh ee va kawl tuah ti. A va kawl tikah Pharaoh fanu nih timi cu Bible rel ah khan cun Bible ning na fian lo ca hrilhfiah sermon a hau lengmang Bible hi. Mah duh ning a nga lo Thiang Thlarau fimchim lam hruainak sermon hau cu. Word by word in sermon hau mi um ka bia bantukin sauter ding um ve. Cu ruangah ka hin Exodus a ngan pahnih relnak pakua kan hmuhmi cu keimah nih sermon ka chim lai. Minu hi ngakchia te hi i lak law va cawm. Na cawm man vialte, na rethei man vialte hi kan pek ṭhan dih lai. Pharaoh fanu ka si hi. Pharaoh cu hi ka ram ah a lianngan i a rum bik si hi. Na retheih man vialte kan pek ṭhan dih lai ee. Hi ka zawn ah hin zeidah langhter kan duhmi si? Kan nu le vialte hna, na va ca na mitthli tlami rawl na ulmi vialte, Na fale ca na temtuarmi vialte hi alak a si kho lo. Bawipa nih an cham ṭhan dih lai. Chung tuchun ah kan cawn bantuk khan kan nu le vialte nih i cinken uchih ti ka duhmi cu va le fale ca temtuar hi mission rian ka ṭuan, ramui ah ka kal ve ti kha na rak theih lai. Na va nih lung an ton lo caan ah, na fa nih lung an ton lo caan ah mission rian ka ṭuan, Pathian rian ka ṭuan ti na theih lo cun na lung a fak lai. Bawipa ca ka temtuar ti na theih ahcun na lung a fak kho lai lo. Keimah nih ka ton tuk cang. Atu ah Pathian rian kan ṭuan i kan nunnak dihlak, kan thazaang dihlak, kan caan vialte pe in oi khat phung kan chim ah zi pahnih pakhat a cheu hna kan thaw zong dih deng mang kan chim ti hmanh kan ding manh huha lo. Hi bu ah kan soisel tu num zong ah hin aw Pathian rian pe a si cu an du le kan soi ko na seh, Peter, Johan le Bawipa Jesuh man pe soi cu tiah kan nunnak kan pek ve cu. Nupi dawte kan nei cio, fa dawdawh kan nei cio, nuam tein um ding simi khi eh tuak law khual tlawng tuah hmanh zarhchiar te nu ni inak e thial hmanh a hngilh hmanh a hngilh kho la lo aw. Malaysia kan kal, khua caan ai thleng, Australia ai thleng, Europe ai thleng. Aya kan thi deng tawn do caan ahcun. Nai Malaysia ka kal le bang cu kei ka din mi ti pawl kha ti tha si ko a um ve lo cu aw. A um lo tikah online call lo ti an call Asian ram ah hmun hnih lawng am ti si. An palpa ve nak cu ti thlan hi ka caam le to ko zan khat hmanh dinnak caan an ka pek lo cu. Ka thaba pa ko e din ka duh ti zong a ngah lo. Le ka thaw dih cang. Asa eh ka opit dih. Ti kha ka ding khawh ti lo tikah ka ka dih. Australia ka nau ka nupi nau mo van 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 thlui tum kha ka ca ciama mi ti a bok bok bak an van ka kuat i ka din mi ti pawl hi ka van din ṭhan ciamam cu ka ṭhawng ṭhan, ka dam ṭhan kha ka cu van kal tak rih si lo. Cucaah tuchun ni nan vale le nan nupi le caan nan tem tuarmi vialte hi Bawipa nih thluachuah an pek hna tikah cun ti nan fale hna khual in van kai hrawng hna, fa in van nei hrawng hna ah khin cun Bawipa nih na tufa thluachuah van pek hna tikah na zoh lai i aw a si ngai tak, hinak in pei temtuar rak phut deuh hi, hinak in pei rawl ul ding rak si deuh hi. Cu ruangah Paul nih zeiti Roma ngan pariat relnak 18 ah atu caan i Khrih kong i temtuarmi kong khan mu, atu caan i kan inmi temnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te lai mi he cun tahchunh awk tlak hmanh ah ka rel lo ti. Tu chun i na temtuarmi vialte, thlaici na tuhmi vialte an keu te lai. Thlacam huam lo, Bible rel huam lo, nupi va le fale ca rawl zong ul bal lo, Bible ca fale he rel ṭi bal lo. Zan ah ka chim ka phil pa mi cu kan nih chung zong nih kan tuah bak cu. Kan fale mirang min thang phungchim pawl kha ngeihpi ṭhutpi hau cu. Bible ca an rel ah kaltak nga lo, ṭhutpi peng hau cu. Rak rel u ti kal ding si lo cu. Chungkhar pumnak na tuah tikah kan cawn cang kha tam ka pe lai lo. Na fale kha na ṭhutpi hna lai. America atu Billy Graham phungchim khi nazi cheu long rau cu. Asinain a tawi ti nain mi tam tuk an i thleng. Billy Graham bia an halmi cu zeicahdah hi tluk phungchim a tawi te ko nain thlarau pa na si i mi vialte nin tleichan i na thawng chim in mi nih thlen an ti. Zeidah tuah? A khup a hlim i a piah hna cu. A khup hi zawng tokheng bantuk a nak dih, khup ai bilnak ah mu. Billy Graham phungchim kha ka uar deuhmi khi ka fale ka kuat hna. Steven nih timi cu papa hi cu voi tam tuk ka ngeih cang e ti. Mirang holh an i ziak deuh caah Mirang phungchim ṭha ṭha kha nan zoh lai in nan fale nan ngeihter lai cu. Bible ca rel tikah disk ka ruahnak nan nei lai cu mu. Ni kan zin na lung fiang maw timi kha ṭha tein tuah ṭi ding si lai. Kha zong kha biapi tuk. Cucaah atu caan i nan vale nan fale caan nan temtuarmi vialte hi hmailei ah thluachuah nan hmuh te tikah cun nan mitthli he nan zun te lai. Lainu ah hin mi tampi an um i thluachuah purtu nu an um ve, chiatserhnak tluntertu nu an um ve. Bible zong ah cu ṭhiamṭhiam si ve. Minu pakhat cu mirum an si. An pa hi nungak a nei lengmang. A nungak tiang in inn a sak piak. An nu hi ka khuaruahhar. Lainu ai dawhmi thim na silo panga lak ai tel lai cu. Voikhat cu kei zong nih ka timi cu nan pa a lung a fim deuhnak ding si ahcun voikhat tal cu a kal zong kal tak ko ngat ka ti. Zei a ka ti? Vei mu siapa. Kei ka va te hna cu a piang thal lomi si ti. David hman pei nu a thlu cu pastor hman pei evangelist hman pei nu an thlu cu kei ka va cu a si ko lai ta ti. Unau tirual tampi chuak kan si i keimah kai rawk ahcun ka nau le an rawk dih lai. Ka in ko lai, ka tuar ko lai. Thla ka cam peng la, rawl kul peng ko lai. Evangelist pastor hi silfei atu hna rawl he ul cu. Ka zo le ka khru bak hi har. Vancung pennak ka pem hlan ah ka rak ton cu. Bawipa nih a zaangfah i atu cu ramdang an phan ve an pa a pianthar khawh ning. Kha lio khan nangmah pa hi ti rak kal tak sel ti an fale vialte kha ngakṭah nungna ngakṭah. Nusel ṭha taktak a si cu nu kha. Mu atu cu an pa cu a piangthar tuk i fale zong an piangthar amah zong cu a piangthar tuk. An pa cu Khrihfabu ah chairman a ṭuan zungzal ko tu hi. Tangka te hna kha tampi a kawl i a tangka bak khin crusade a tuahter hna cu. Bawipa nih a zaangfah. American ram zong kha bantuk kha tampi khawl ka tlawnnak ka hmuhmi um. Nufel hin an rak um bak ve cu. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, ruahchannak ngei, a thin a sau i ti zong kha kan hmuh. Mah kha tanglei ka chim ti lai. Va le kong ah a lung dong bal lo. Fa le kong ah lung dong bal lo. Thla ka cam la rawl kul lai. Ka ti khawh lo tikah evangelist ka sawm piak lai, pastor ka sawm piak lai. Mark then a si lo cu. American ram zong ah hin nan va le chim in ngei lo tikah 911 au ding si lo. Zeitlun nan au lai. Vancung 911 khi rawl ul thlacamnak ul ding au ding si cu. Ni hra ni hlei nga ni 20 ni khat na thlacamnak in rawl ulnak au ding si cu. Rawl cam kong cu nan ni cu kan cawng man lo le ti. Ulmi zong nan tampi ko caah. Kana pa Van Thang hi chim ngai lo tuk i zu a ri tuk i a thin zong ai rawk dih. Rawl a ṭhawnnak pakhat te kei rawl cam pemh bakmi le cawng bak eh, a kal pengmi ka si ve caah. Laitlang ka va tlung i ka zoh i cawnpiak khawh ding si lo a hrut. Kuak zong a zu tuk, zu zong a ding tuk. Ka nu le ka pa zong nih an celh lo, ahohmanh an celh lo. Cawnpiak ding ka ti ai cawnpiak ko lo, a hruh tuk caah. Cucu American ka hong tlung i Bawipa Pathian aw. Thawngṭha sim ah vawlei cung vialte khual na ka tlawnter i ka naupa Van Thang hi ka thleng kho lai lo ka zoh tikah a hrut te. Doctor Hmu Thang nih a thin ai rawk cang a ti. A mit zong ai rawk ti. Ka ngaih a chia tuk i ni hlei li rawl ka ul. Caan ka neih caah Europe khual ka va tlawng ka rak lawi ṭhan. Ni sarih ka ul ṭhan. Bawipa ka zaangfah ko minung cu thih phung a si. A thi lai mei al a tla lai. Maw Pathian ka zaangfah ka ti. Ni sarih voi hnih na ni hlei li voi khat ka ul i Bawipa nih ai thleng lai timi a ka chim lo. Germany kum lio ka nu he kan i chawn le ka fa biaruah kan duh ti. Zeithla biaruah na ka duh ka nu van chim tuah ka ti ka lau pah cu aw. Na naupa Van Thang hi zu he kuak he ai phiatnak hi thlaruk thla sarih si cang ti. Chim duhmi cu na va zuri ca rawl na ul bal maw? Na fa thiang thlarau ai tong rih lomi ca rawl na ul bal maw? Rawl ul tluk i vawlei cung a power ṭhawng mi lo cu. Vawlei cung minthang deuh paoh Europe Israel South Africa minthang vialte America minthang rawl ul mi lawng te si dih. Laimi Pathian nih a kan man deuh mi cung hi cawnpiaknak teaching timi an thiam dih ho paoh nih mah nun ah ummi um lomi he biachim nal deuh le bang cun thiam dih. Asinain aho dah Pathian nih a kan hman khun rawl ul mi lawng te kan hman dih. Kei zong rawl kulnak ka thi dengmang lam ko te. Thi te lan ka ti peng peng su. Kha curuangah kan Bawipa Jesuh kha a vailamtah tung an phurter i an ṭhuat an den ciamam cu a tlu a ril a tuar tuk. Tuna kan fale hlan kan sak piak. Luk a ngan 23 a me 26 ah. Cu tikah oh Jesuh cu ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khan khuatelei in khuapi lei ah a rami Siren khua Siren khuami Simon kha an ton. An tlaih i a vailam kha ta kha an khin i Jesuh hnu lei an, an zulhter a ti. Mi tampi nih khan an zoh hna i Jerusalem lengnu pawl nih khan an zoh i an ngaihchia tuk an ṭap. Jesuh nih zeiti? Jerusalem lengnu hna ka ca ṭap hlah u. Nanmah le nan fale ca ṭap u ti. Hika kan nu le vialte hi na va na daw maw, na nupi na, na fale na daw hna maw, ti hna le na daw nan ti lai. Na va ca na mitthli dor khat tal a tla bal maw? Nili nga te tal na chung chuak fale hell ah tlami si lo vancung kainak ca dingah Rawl na ul maw? Zeiti nanmah le nan fale ca tu ṭap u ti. Va le fale daw taktak mi nu nih cun an ṭhu sawh lo. Thinlung kuai in rawl an ul i Pathian an chawnh. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian kan chawnh. Mathai ngan hlei nga relnak 22 ah kan hmuhmi cu cu kar mi ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah ra i David fapa ka zaangfah tuah ti au thluahmah. Ka fanu cu khuavang nih a lu i awlokchong in um ko tiah fak pin a au. Lamkaltu pawl nih Bawipa hi nu kalter a kan zulh a kan au hnawh lengmang lai i hna kan hnawh ti si. Jesuh nih bia ka kha lo asa sorry 24 nak ah Jesuh nih cun a vun leh i Israel mi hna Israel mi lak i a tlaumi tusin hna lawng pei thla ka si ko cu nanmah Kanaan mi hna ca ka ra lo ti kha a chim. A chim duhmi cu dah si? Zeitluk in dah a fanu damnak ca dingah a ka bochan. Na fanu na fapa hell tlami salo vancung kai dingmi an si khawhnak ca dingah zeitluk in dah Pathian na bochan. Cu tikah minu cu a lung a dong maw? No, a lung dong lo. A ra i a hmai ah khup ai bil in ai bil i a kun i ti. Bawipa ka bawm ko ti a nawl ṭhan. Jesuh nih ngakchia rawl cu lak i riangmang in uico pek cu a hmaan lo ti. Fak taktak in a ti. Minu nih zeiti? Bawipa a si taktak ko. Sihmanhsehlaw bawi cu bawi cung i rawl ṭilṭawt cu uico zong nih ei ve. Cucaah ka, fa, ka fanu damnak ca ding ah cun mu uico dirhmun pakhat tal cun ka cohlang ve ko law a biak bak an biak. Jesuh nih zoh i aw phundang in na fa damnak ca ding ah hi tluk man a ka bochan. Zumhnak ṭhawng ngaingai neimi na si, na duhmi cu tuah piak a si cang ti an i chon lio ah lamhlapi mi a fa cu a rak damter. Kan Pathian a mak tuk hi aw. Na fa thlen te hna cu mithnawm laknak na fawi deuh. Na va thlen zong cu ṭhiamṭhiam. Amah belte thlacam lawng si lo zei ka ti lengmang kha thlacamtu nu kha na zia zong ṭhin dih tiangin zoh hmanh law Nineveh khuapi an luatnak hi rawl ulh lawng si lo kha an ziaza ṭhalo an hlawt dih tikah Pathian nih a thinlung ṭhen ṭhan kha rawl ul ṭung i ti i phorhlawt ngah lo rawl ul ṭung i hawinak in rawl kul ti ngah lo zethin dih rawl ul hmur ul ka ti kha Hannah cu Pathian nih a nau in a kharpiak i fapa hring kho lo a ngeihchia an pa nih nupi neih hna tikah fadang vial fapa dang an neih fawn tikah khan a hngar tuk tawinak in kan chim si ahcun a ngaihchia tuk i thla a cam aw a chuah lo a hmurka a phur peng Pathian Bawipa ka nau in na ka khar piak mi na ka on piak ṭhan i fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte nangmah kan hlanh lai Pathian sinah biakamnak a nei Samuel pakhatnak a ngan pakhat a hme pahra hrawnghrang na zoh ahcun mu Tlangbawi Eli nih zeiti minu na zuri chia cang. Zuri ah lo la kan thla cam cu. Kan nu le hna thu sawsawh caan si lo hi. Cu tikah cun zu siseh, a ṭhawngmi zu siseh, mithur surhang siseh, zeihmanh ka ding lo, a thei hmanh kei lo ti si. Ka ngaihchiatnak le ka lungfahnak vialte pei ka ningzahnak pei Bawipa sinah ka bungh cu. Oh, a si tak e. Bawipa nih thlacamnak cun theihpiak ko seh ti Bawipa nih Samuel van pek tikah a ngakchiat ten biakinn ah tlangbawi Eli sinah tlangbawi angki angki te ei ter ve le biakinn ah a riahter. Tlangbawi Eli a fale hi an sual tuk. Raithawinak i a thau tla deuh rih seh ti mei an khanghmi kha van kan pe cang na kan pek lo cun kan ei la an duh ei cu Pathian nih a hmuh dih. Tonnak hmun i nu an ihpi lengmang hna. Cu ruangah Pathian a thinhang i tlangbawi Eli chawn duh ti lo. Samuel tlangval no te tu kha a chawnh i Pathian aw thei bal lo ca Pathian a si thei lo. A hnu ah tlangbawi Eli nih Bawipa nih an chawnhmi si a van ti tikah cun hika in ka um ko hi bawi bawipa van ti tikah cun bia ni ruah bawipa he. Tlangbawi Eli nih hin a fale in an sual a thei ko na nain keimah nakin a upat deuh hna ka lungtling na si hna lo. Cucaah an tuahmi thil ka hmuh dih. A pa nih a si hna lo. Cu ruangah cun an pa fur in ka thah dih hna la ti. Cucu tlangbawi Eli Ezra e Samuel a chimh. Samuel nih tlangbawi Eli zo hmanh na fale he Bawipa duh ning tein na sik na cawnpiak hna cu nangmah duh paoh ngah lo thi hna na thi hna ning hei ti sawh khi ngah lo cu ka fale ka cawnpiak hna ning hi Bawipa lung a tling hnga maw ka va ka ṭhithuai hna ning hi Bawipa lung tling hnga maw kan innchungkhur kha ka check ning Bawipa lung tling hnga maw i tuak nangmah lungtlin biapi lo Bawipa lungtlin. Pakhat nu cu Kawl ka tlawnnak ah rawl hon ah ka kawh le bei a dih khawh khan an pa um lo a fale cun um keimah lawng rawl ka eiter ka ka keimah ka hmai te a ṭhu ani cu ei lo a dih khawh in an nu fural te an an khum ni bili thla eh thla thla hong kan pe ti elo ka ti thluachuah ka pek hna ka van lawi tak hna i zarkhat an an khua ka crusade ka tuah i annih kha an bu fat deuh ca inn ah kan tuah le a ki te a ṭhu peng a lu he ai tem a hmai chia zungzal ko nu bu pawl nih an ka sawmmi si cu a donghnak ni ah Sazapa biaruah kan duh e ti nu bu nu lawng te ka pasarih pariat an ra an ka thlah ka lu na ka tong i thla na ka campiak khan mu lungmi zawtnak ka chungah lut ti ka nungak lio ṭau lukher timi zong ka luk ka chungah lut dih ṭhan ti kei kha Pathian rian ka ṭuan hlan deuh hrawnghrang i rawl kul tuk ca min Pathian nih hman ti ah khan an ka sawmmi si cu kei kha experience ka nei lo ca khan ka lau pah asia cun kei nak khan a rak ṭhu ko ka khan mileng an um hi ka khan kara la thla kan campiak la ti a lu ka van tongh cu biaphuan a ra cang zei ruang le tluk in na zia chiat khawh ka ti ko na va na volh pam zungzal nangmah nu hi ka ti nan Khrihfabu le na lam peng hallelujah na tuah peng fawn nan inn chung ka ka na hruai ding rim hi nangmah tu paoh na nawn nok dih mi ṭhalo nu ka ti ko ka ka kan chuak thlacam piak i cu bantuk cu a thin na hang la ti zong khi ruah zong ka nei lo ai tuar ti lo zeiti zapa ka kong hi na theihnak ding um lo Pathian an chimter kei cu ka va hi keimah duhning um seh ti lawng ka duh te innchungkhur khar zong ah hin kei cu ka ṭhalo tuk te motor ka ka mong man ah hin pei ka hmai i ṭha te motor bawng lo nu ka si ko ran battor na cu ka ti ka pap na cu ti cu piangthar mi ṭhalo na si nangmah nu hi ka ti alua thluachuah ka pek i na zirak ṭhin na zawtnak dam seh ka ti DC ka phak i ka khin ka hei chawnh Nannih cu ka a voikhatnak ka rat bantuk si Raleigh khua zong ah khan Falam kan naupa a hngawng hi tin um peng mi si le zarh hnih chung a cawl kho lo cu ka hmai kal bak ah Bawipa nih a damter cu a ṭah kho ning ai hlawh kho ning hi bawi cu bantuk cu ka thei bal lo ka hngawng a fahmi nan theih dih atu hi ti ka dam dih cang hi ti a hlawh bak ai hlok cu DC ka van phak ah khan kha kan unu kha ka chawnh nubu president cu zeidah na law ka ti siapa aw Pathian nih keimah ca an thlah atu hi ka zawtnak vialte dam dih zitsiat ṭhan ding cu a ṭih bak in ka ṭih e ti ka va zong a nawl ka ngai lai ka rak dawt cikcek lai ka fa zong Pathian duh ning tein ka hruai hna la ti cu tlang kha tlangbawi ili tein chungkhar zong cu Bawipa nih a thah dih hna kha na fale hi aw nangmah duh paoh tuah lo cu Pathian duh ning in Bible ning in khata khan a kal ding si cu kha ruangah tlangbawi Eli esa eh Samuel cu prophet vialte i minthang taktak mi upa nih chuah A nu nih pei a ngakchiat tein tlangbawi angki ei ter ve le biakinn a riahter peng cu. A chuah hlan pei Bawipa kut chungah a chan cu. Na fale Bawipa kut chung na san hna maw? An thlarau nunnak he, an taksa he. An lu te ah Jesuh min thluak fimnak na pe hna maw? Kanmah mi e bu ah khin Dallas ah crusade in ka tuahter le Khrihfa upa pakhat hong ka leng. Mah kha a ka len hlan ah khan an inn ah ka va kal i an kau i thlacam piak dingah an fa lai pa kha ka tong i Pathian rian ṭuan tu dingah Jesuh min in chiti kan thuh tiah ka ti. An ṭap dih. A ruang cu Bible sianginn kai rak ka tim kei ka thei lo. Cun a nu le pa zong nih khan an i lawm tukmi kha a si tikah khan chim ngai te si tikah khan anmah zong nih pakhat hmanh chim lo pin a lu ka van tong i Pathian. Pathian sunparnak ca ding le Pathian rian ṭuan ding ah chiti kan thut ti cun an ṭap dih. Cu hnu ah an nu cu ka phungchim ngai pengmi si caah na kut hi Bawipa nih a sermi si caah Jesuh min in thianter law na valu cungah maw Pathian Bawipa va ṭha na ka pek caah kai lawm tuk ee. Hi va ka nei ruang in fanu fapa ka hring kho ee nan ti lai timi ka chimmi vialte kha na fa na tong lai Bawipa fapa ṭha na ka pek fanu ṭha na ka pek kai lawm tuk ee. Kan nu le hna Bawipa nih va ṭha te an pek Bawipa kai lawm tuk ee na ti bal maw? Kan pa nangmah kan co ko kai lawm tuk ee na ti bal maw? Rak ti rak ti. Kan nu zong nih a ka ti ve kei zong nih ka ti ve. Cu tikah cun an tu bal lomi ka chungkhar pumnak tuah tikah an nu nih an pa le cungah van tong, a fa le cungah van tong, Jesuh min van hman thluahmah tikah cun kan inn chungah revival tlung le kan tap kan rak dih te. Cucu zei ruang dah ka chim? Rak tuah ve ding ah kan chimmi si cu. Bawipa nih kan zaangfah hna seh. Cu hnu ah hika hin Laimi kan nu le hna lakah hin zeidah Laimi lakah um, um tawn ṭheo ti si ahcun va le nu le kan nupi le kha ai rem thiam lomi ai daw lomi tam tuk Laimi lakah hin. Kha bantuk nu na si ahcun thluachuah na hmu lai lo. Va le far le le nupi le ai daw thiam lomi tam tuk. Na va nu um lo ahcun na va kha um lai lo. Na va nu kha an dawt pek, dawt lo pek, a mi ṭha si pek, ṭha lo pek ah dawt i zuam law thluachuah lianpi nih hngah lai. Na va far le lak hmanh ah khan a ṭhalo deuhmi kha dawt i zuam. Minung hi mu a fim lomi Laimi kan tam pah khuruat khu halo khin kan um le ti. Hi bantuk phung ka chimmi khi an cik hi ka le an cik khi pa ti thlan hmang chaw. Pakhat nu nih a ka ti ning a fah khawh ning cu ka zoh le ka zaang he fak an pa hen dir chap bei cu. Comment an tial mi ti na mi nih an hmu vial la ti zong tuk hnga lo mu ka ti cu. Na hei chim len ve a ka ti cu. Kan va le far le pawl na an ṭhalo tuk hen cu ti cu. Ani a duh ning ah kan cun a va le ṭha deuh mi a va far le ṭha deuh mi paoh dawt a ṭha lo paoh lo deuh paoh dawt lo. A va nu nih a lung a ton deuh si le dawt lungton lo dawt lo cu bantuk cu Bible ah kan hmu bal lo cu. Mi ṭhalo deuh paoh kha dawt deuh ding kan cawn cang kha. Kha bantuk nupi ṭha nih rualza a pumh ti si. Nupi ṭhalo nih rualza a ṭhek ti si. Na va far le mi ṭhalo pawl na dawt cikcek hna. Na va le chungtang ka kuat na ṭhawng na fel tikah thluachuah in hngah. Tuchun ah tampi kan chim cang kha. Hika zawn ah hin nan theih bantukin Bethlehem khua cu Pathian lung an ton lo ca Bawipa nawl an ngeih lo ca mangṭam in a din hna. Naomi le a fapa pahnih le an pa cu Bawipa nih hin Bethlehem khua zeidah a tuah zeidah a kan cawnpiak ti Bawipa nawl ngeih le Pathian pennak kawl lo khan Bethlehem khua cu an zamtak i Moab ram ah an pem. Kum hra bak an va um cu. Pathian i zamtak tin lem len tim tim den ding si lo cu. Harsatnak na tonmi vialte hi na nun thlennak le na nun remnak le Khrih ke hram kunnak an hman ahcun thluachuah lawng te thleng dih lai. Keimah nih ka ton tuk cang. Moab ram ah a fapa pahnih nih nupi an neih. Orpah le Ruth an si. Pathian an cung ai lawm lo caah Naomi a va cu Pathian a thiter. A fapa pahnih zong an thi ve. Pa lawngte pathum an thi, nu pathum an nung. Pathian nih chansaunak neih, chantawinak neih. Zeiruang dah cutin tuah? Bethlehem khua an zamtak Bawipa nih duh lo. Harnak Pathian nih a tuahmi zamtak ngah lo cu na tonmi tu chungah khan Pathian pennak kawl i si thlen dih tikah Pathian nih tuah kho lomi nei lo cu. Cu tikah a tawinak kan chim kum hra hnu ah Bethlehem khua cu Pathian nih a len ṭhan cang hna, rawl a pek ṭhan cang hna ti an theih tikah ka chuahkehnak ram te ka tlung ṭhan lai tiah ai tim. Moab Moab miphun cu zeidah an si? Lot lungkua chung i a rak zaam lio i a fanu pahnih nih an pa Lot kha zu an din an din i nu le pa sualnak an tuahpimi hrinmi fale pawl khan si cu. Cucu tikah kan khua kan tlung cang lai a ti tikah Orpha le Ruth nih khan ka nu kan in zulh ve lai an ti. Nan ka zul lai lo, nan ka zul lai lo. Ka tar cang, Fa atu man ah nei ning law cu ka fa cu nanmah va dingah ai tlak kho ti lo. Cu ruangah ka cungah nan tuahmi siseh, nan vale cungah nan tuahmi kha Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna selaw va kir ko law ti a nawl lengmang hna. Orpha nih cun a nu cu a hnamh i a kaltak. Kirtak. Cu tikah Naomi nih Ruth cu na hawi bantukin va kir ve tiah a ti. Ruth hi a kong hi rel sawsawh hlah. A tuanbia thei sawsawh hlah. I nunpi ve. Cu tikah cun hitin a ti. Phundang ka chim si ahcun ka va um ti lo zongah thi cang zong ka va nu na si. Ruth a ngan pakhat relnak 16. Sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah he i ṭhen awkah le nangmah zul loin kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Nangmah he ṭhen awk ka lem len hlah. Ka vanu na si. Kan zul ko la. Miphun dang bak si cu. Zeicahtiah na kalnak ah kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khi ka an ka vui lai. Khuaruahhar simi nu. A va zong um ti lo. Na biakmi Pathian ka biak bak ve lai. Na nawl ka ngai lai, na sinah ka um zungzal ko lai. Na thihnak ka thi ve lai, an ka vui ve lai. Ṭhen awk ṭha ti lo. Khuaruahhar minung. Nusal ṭha taktak. Pathian nih cu bantuk cun ka cungah tuah seh law tam deuh zong in tuah ko seh thihnak hmanh nih nangmah he nangmah sinin kan ṭhen ai kun thihnak lawng nih kan ṭhen ko seh nangmah hi nusal ṭha taktak rak i cawn ve rak i cawn ve Pathian hi biak so biak so lo cu a tawinak kan chim si ahcun tlawmpal an van um ah ka nu famua ka va sua ve tuah lai famua suat timi nan theih ko kha mi nih facang an duh lo mi tete a tilṭaw tete va char ding ah khin kai thawh ve lai mu ti e ka fanu vai thawh law ti an khua i mirum pa Boza timi Naomi te chungkhar neih niam lo ah va kal lai mi duh lo mi te kha a va khawm sual lengmang a va khawm sual lengmang zeidah ka ti tawn mi cu mi nih nehsawh mi thlanglam mi si thluachuah muhnak si kei cu ka duh tuk kai thim e ka ti mi duh lo mi te tuah lengmang hi thluachuah muhnak si mi nih kan sual ruangah si loin soisel lengmang mi mi thlatlak mi ter mi si hi thluachuah muhnak keimah nih ka ton tuk cang Bozah nih ho, zei bantuk nungak dah si an van chim Naomi nih Moab ram i van honpi mi nu si a fapa nupi si ti a konglam vialte bia ni rua tikah e a si tak e na nu cung i na lungput vialte le Moab ram in hika ram i na van hon ning le na dinfelnak na vale cung na ṭhatnak hi a si tak e phundang in na vanu Pathian zong na biak mu cu hlan nakin atu ah hin na sunglawi deuh hi mirum pa siseh misifak pa siseh na va hna lo kha na changreu hna hi misurang an van in him ve ko ti hi van ding ve ko tlangval hna hin nangmah tawng lo dingah nawl ka pek cang hna kha Khoika lo hmanh ah ṭhial hlah, hi ka lo hun um peng ko. Ni chiar tein ra ko. A tlun lai ah facang tampi a rawnh. A nu nih, Naomi nih, ka fanu khoi dah na kal? Bozah sinah lo ah ka va kal ti. Bozah cu kanmah neihniam kanmah chungkhat kan khua mirum pei si cu. Tawinak in si ko seh. Na caah thil ṭha khang lo maw ka um lai? Tuzan ah cun mu Bozah cu facang a ṭuan lai i facang tlunpi hram ah khan ai lawm lai, ai ding ei lai i a it lai. Thianghlim tein i kholh law sithau i thul in thil puan ṭha i hruk law va kal. A ihnak ah khan a kelei te khan na va hlim lai, puan te na vai hrawm ve lai ti. Hi kan Bible ah ṭial lo, an nunphung a si lai tiah ka zumh. Naomi nih hin asala Ruth nih hin no ka ṭih tuk ka ngam lo ka lo la lo ma ka that la lo ma ti lo. Ka nu na ka fial mi cu ka tuah ko lai. Ai khol ai khol thianghlim tein ai ṭamh. Sithau ai thui a va kal. Boza nih zan ai hngilh lio ah hi ka kele ah minung an um ti theih tikah Ahodah na si tiah na salnu Ruth ka si. Aw a si tak. Nangmah le keimah karah hin nangmah nakin neihniam deuh Naomi te neihniam deuh hi pakhat um rih. Amah cu ka chim lai i an ṭhit lo ahcun kan ṭhit lai ti. An phung si ko la cu. Khakha an chungkhat pakhat kha a va chim tikah khan ka ṭhi lai lo a ti tikah keimah nih kan ṭhit lai ti. A tawinak kan chim si ahcun a ṭhit. Ruth kong cu nazi pakhat chim si ve tikah a sau tuk. A ṭhit i fate an nei. Zoh hmanh. An khua mirum pa bak ṭhit ko hi. A vat ko hi. Fate an van nei tikah Ruth a ngan pali relnak hlei sari ah cun innpa innpa nu pawl nih khan min an sak i Naomi ca fapa a chuak tiah an ti. Obed tiah min an sak. Amah cu David pa Jesse a pa kha si. Miphun dang bak a simi Moab miphun nih Jesuh hringtluangtu ci ruangah ai cang ko. Mi duh lomi tuah va le chung dawt tuk, va le nu le dawt tuk, zei hi a thla an khawh ning hi. Na kan pa na chungkhat pawl an tangka cah tam ti hlah. An hermi te tu zo piak hna lo felfai ten do hna tangka ku hna. Nangmah thluachuah lawng te si dih. Kei zong ka nupi le chung tangka kuat ka fel tuk. Kan nu cu chim hau lo si ku cu. Thluachuah timi free in co khawh si lo. Kanmah tuahsernak le lungput ah ai hngat dih. Hika kan ka ṭhumi kan di zak lak zong hi mu. Mino deuh pawl le bang cun nan nu le nan pa an nung cu aw kei cu ka pa a thi cang ka nu lawng a nung. Abraham Lincoln nih chimmi cu Pathian Bawipa ka nu hi thluachuahnak pe law ti. Ka si ciami vialte hi ka nu nih a ka hrin ruangah a si. Ka si liomi American pi ka ukmi zong ka nu nih a ka hrin ruangah a si ti. Ka si te lai mi vialte zong ka nu nih a ka hrin ruangah a si. Cuah ka nu hi Bawipa nangmah nih thluachuah pe, thluachuah hal piak cu. Rak tuah ve kei zong kai cawn ve cu. Atu ka nu te lawng a nung i ka dawt tuk i tangka he a ka cah lo zong ka kut peng. Evangelist na duh le rak pe hna, pastor rak pe hna, na thlacam ṭi pawl hawi rak pe hna. Vancung pennak pemh hnu i nu le pa dawt cu a phun ai dang ngai te. Hlan lio dawt bantuk si lo. Thlantlang ah leikuang kaupi ka cawk piak hna ti tan hau lo mi ah khin nga kan tha le fure ti chuak kho mi a ti um mi a lian lian lawng te paruk pasarih ka tuah piak hna. Inn hi thlam bantuk ka sak piak hna sola an but an i nuam tuk. Ka pa nih timi cu ka fa kan tar le hin nuam tuk in na kan chiah e. Kei nih ka timi cu ka pa Pathian nih tongh khawh le muai khawh zong si lo. Mit nih a hmuh khawhmi Pathian cu kan nu le kan pa nan si. Mit nih a hmuh khawh lomi Pathian cu kan Pathian si caah Pathian nih tangka kuat awk ṭhat lo caah pei tangka kan kuat lengmang hna cu. An phone card te a dih hlan ah ka rawn peng a dih kho lo. Ka dawt ka nu le ka pa ka dawt hna ning ai phundan tuk hnu in thluachuah ka hmu ti an ngaihchiatter zong ka duh lo. I nun chung caan keimah nih ka timi cu ka pa ve mu nang nih tuanbia ṭhalo na rak ṭial sual cang i let awk ṭha ti lo. Cucaah Pathian nih an dawt bik a changtu keimah nih kan dawt bik. Na caah tuanbia ṭha kan ṭial piak lai mu. Kei cu rum zong kai tim lo ka ti. Na duhmi paoh hong ka chim la tlinter kai zuam dih la. Ka pa chikat te voikhat ka rak hlawt bal i ka hlawtnak a ruang cu mi nupi he an rak zam sual caah a rak tlu sual. Ka hlawt bak. Sihmanhsehlaw rawl kawl lio Bawipa nih a ka chawnh i ngun chum na pa he um hlah seh vawlei cung na chuah ṭung lai lo. Na pa he bantukin misual na si ve nangmah zong hi. Vailamtah cungah cross ah na sualnak vialte kan ngaihthiam dih. Na pa palhnak na ngaithiam khawh lo cun khawng na tong bal lai lo a ka ti. Ka pa kong theih ka duh lomi kha telephone kai lak. Ka pa na ka daw maw? Kan dawt. Na ka dawt na nupi kha chia law rak tlung ka nu sinah. Ka tlung lai, tlung ve. Ka dawt tuk i Hakha hotel ah ka pa na tuahsernak a rak ṭhat lo caah na fale nih kan zun cawk lo. Na fa ngun chum lawng tin kum ko hi. Ka nupi zong nih a ka phopian tak ve cu mu. Nu le pa tuahsernak ṭha lo mi nan cei ko lai cu. Luat khawh si lo, luat khawh si lo cu te men in. Tikah Ka pa cu ka nu sinah tlung ka dawt tuk i tuanbia ṭha kan ṭial piak lai mu. Atu ahcun ka ṭial khawh ve taktak. Fale ca thluachuah purtu pa ka si lai, nupi le ca thinnemtu ka si lai. Ka hmurka nih Pathian rian ka ṭuan lai, kan Lai miphun caah zohchun awk tlak ka si lai. Ka pa cu a rak ṭap thluahmah. Ka pa nih a kan thih tak ah hin ka celh lo tuk i Bawipa, ka pa zero la tu na lak. Ka ka ani ni hnih ti lawng zawm an caw. Amah belte cu ka rak timi cu thla ka rak cam i Bawipa Pathian ka nu le ka pa thihter rih hna hlah. Ka pi le ka pu zong thihter hna hlah. An ngeih ka rak chiatter kuam tikul ka kal an zurit bun ka rak kal caw. Kuam ah ai thlengmi ka si rawl ka ul la ai kan ceupi he kan rak kal ṭi hna cu. Kuam ah khan Pathian dawtnak ka thei rawl ka ul lengmang i a hnu pi ah vancung pennak thawngṭha he ka va tlun 17 ah ka tlung cu mu. Ka tlung i keimah nih khan Bawipa ka timi cu ka nu le ka pa hi an an hmai ka khup kai bil lai i nan lung kan fahtermi hna vialte le nan ngaih kan chiattermi hna kha nan mitthli kan thlakmi hna kha hong ka ngaithiam u tiah ka nawl hna lai an kaan ka fa kan in ngaithiam ti aw ka theih hna lo na thi hna lai lo ka ti. Kan va tlung i khua lei mi vialte kha tampi an rak kan tlung. Kha lio ramdang tlun rak sunlawi dih caah khan kan inn hi a ngan pi si mi an khat dih. Tu awk ṭha ti lo. Kha rak kan rak kan leng ko mu ka ti le. Ka nu le ka pa kan ka dirter hna. Kan nupa fual tein kan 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 khup kan i bil. Ka nu na mit ka thli ka rak kan thlak mi ka philh lo. Ka pa na mitthli kan thlak mi ka philh lo. Hong ka ngaithiam u tiah ka nawl hna. An cel lo an ṭap colh. Ziruang cu bantuk cu na tuah. Nai thleng cang Pathian an hman ti kan hmuh. Kei nih ka timi cu nan lung ka rak in fahter tukmi hna ka zun ṭhan lai caah ka ṭih tuk. Nan ka hin kan ning ka thiam ko ti a van ti ta law. Cun nan tu le thluachuah pe hna u. Ka nupi thluachuah pe law ka pe ve u ka ti. Kan mileng zong an ṭap dih, keimah zong ka ṭap, kan chungah ve ka ṭap. Ka naupa van thang kha ka tuahter ve hna. Cu hnu ah thlanglei kan va kal i ka pi le ka pu kan tuahter, kan ṭap dih, an ṭap dih. Thluachuah timi hi nu le pa hong luang, pi le pu hong luang mi si cu. Bible kal ning zong si cu. Cu tikah Bawipa ka timi cu kha Bawipa ka saduhthah na tlinter cang i ka pi ka pu hna le ka nu le ka pa hna hi an nunnak na lak tik hna ngor bu le sizung ah saupi um bu le vei na thiter hna lai lo dam bu te na thiter hna lai mu ka aw hi Bawipa nih thei bak ka pi zong zaw lo bak na thi ka pu zarkhat te ka dam lo ti ha kha a thi fawn ka pa nih ni lawng khi a dam pa lo kan ti a thi ding kan ruat lo bak a thi cu ka ngaih a chia i Bawipa ka pa thi ding mi zia tuan te na ka chim lo bia ka hal man lo mi a tam tuk a cungah thil tuah ka duhmi a tam tuk rih ka pa ka zan mang tal rak ka tong ca tiah hin ka nawl tawn voi khat ti lawng ri tong kho rih khata khan nu le pa kan dawt hna hnu hin cun mu zo hmanh u law kan Bawipa Jesuh pi man hi daw Luke a ngan pahnih relnak 51 ah cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua khan a kir i a nu le pa kut tangah nawl ngai tein um ti 18 year old hi ti hrawng si lo Bible law hi Jesuh law hi vulei cung law a ṭha bik si cu minung serchommi human right freedom Satan nih a tuh cem Laipa zong hmanh hi Levi te pawl, Sailo te pawl, atu pi tiang khi an nu le an pa kut tang ah nawl ngai tein ṭhang cu. Kan fale pawl thei, nu le pa mitthli na thlak ahcun ti, nu le nu le hnuk dor khat le mitthli hi nun chungah fale cham kho si lo. Kei zong ka, ka nu ka mitthli ka rak thlak tak le ka zun bak cu kha. Ha sia khi ti khin um cang cu. Pathian worship ruai si, mi Pathian aw thei bak si. Asinain mu pa dawi Michael hen zam cu kha atu zong ah Pathian aw the peng ro ul peng mi si ko ka rak tu bak mi ka zun ko cu kan nu le kan pa nih thlakuan kan nu le nih thlakuan kan pawi an tem tuar tuk an van kan hrin an ti he ti hen kan hrin dih cu kan zun ek vialte an fim dih kan dam lo caan ah zan khuadei in kan oih cu Mirang ca thiam lo bu tein het chet set zung tuan bu tein inn tha lo tha an kan cawm ken rih American ah. Hi kum li ka tling la ka du po kum la te mi hut pawl hel ta ding. Ka ti ko. Ka fale zong ka ti ko hna. Ka nawl nan ngai si le thluachuah nan hmu lai. Nan ngai lo si le thluachuah nan hmu lai lo. Fim zong nan ka tei lai lo, nan ka tei ding mi mirang holh lawng nan ka tei lai. Pathian fimnak ka nei. Ka nawl nan ngai lo cun lung khi va chui lo nan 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 ke fak lak ti. Ka kha ruah lo pi ah fale kong chim kai tim lem tuk lo mi mu. Zoh hmanh nizan ah ka chim cang kha. Ka fa zong minung kan chuak lo hi aw. Bible ah niruk nih hin Pathian nih kan minung kan ser hi. Na nu le na pa nu pat na la ti tial hi. Chira chikat na pek la ti tial hi. Nu nih nu bantuk te nan um la pa thil thuam na ruk la lo pa nih nu thil thuam ruk la kan ai tial hi. Na nu le na pa nu pat na la ti ai tial hi. Kha kha innchungkhar karah nu le pa kan rian si hi pastor rian si lo. Na fel lo tuk man hi na cei te lai. Tu chu ni ai America na kan fale an i rawk an ti lamang si ruangah nu le pa thlacam huam lo, rol huam lo, chungkhar pumnak to huam lo, facawn piak huam lo, rian lawng tuan, mol lak in a rum zong na rum fawn la lo. Hika hin nangmah an hringtu na pa kha bia a bia ngai. Na nu kha tar tikah serset hlah. Na nu le na pa cu lawmter hna. Nangmah an hringtu cu lawm tein um seh ti. Phungthluk bia ngan 23 relnak 22 25 kan hmuh. Nangmah an hringtu na pa kha na lawmter lai. Na nu na lawmter lai. Ti kha a kan cawnpiak. Hika hin a chimmi cu nu le hi keimah nih ka timi cu mu na va hi mi thianghlim te si ahcun na va nih thianghlim a duh ahcun thianghlim tein na um piak lai mu ti. Lenglei dawhnak zong a biapit tuk ve caah Lainu cu thianghlim te le dawh te nan i ṭam lo cun nan i dawh lai lo caah khan na va ca thianghlim tein na um hau cu. Kan tlanval lio ah kan patun hnu ah a uk noluk atu vaya vaya siar sia ka khin khi silent hre bua chache men tuan ko khi. Zu cu kan ding le kan hong lawi le zu cu kan ri tuk cu rawl a van kan pek le kan van ei le auk nih khan kha ko chum kan kal la kan ding than la o ti ani cu thei zong a thin hang la lo ai kom tuk mi kan si le ma cu keimah hang khiso zong cho vi cu mu le cin tawi an nu cu mi tuk cu chumbawi le au leng ti hlah zu nan ri tuk cang hi ti auk nih ai thawh le chin tawi ini ka hong lo in do nang ki hi chia tuk tleber bur tuk num le in um ka huam lo cu ti kuam kan um lio ah kan hawipa pakhat nih ai thawh le kan i chuak a nupi kha a ngai tuk cu aw ro ei lai zong kei ka nupi hi do tein ka ṭamter ka pawng i ka ṭhutter ka rawl ka tho tuk ti cu a chimmi kha bia ngai si cu keimah zong hi nupi le hi tlatuk ṭak hnawm nawn phunphai um ka duh lo angki chia zong ka duh lo keimah zong cu thotho ka si cu va le duhnak kawl piak hau cu leng lenglei dawhnak zong thianghlim tein um ding si chunglei dawhnak chinchin ka cu a biapi tuk le atu America ram ah Lai thil thuam te hna thong man thong thum man um an ti le keimah cu ka thei lo nak hin mu Lai thil thuam thong man na ei zong ah thlacam hman na huam lo cu nai dawh hlei lo Kan hawinu pakhat ti thong hlei nga man bak hem bek ai chok. Amak ding hi. Ka zo le a dawh zong ai dawh hlei lo ka a ruak thei lu chu a. Nu a cheu khat nih hin le chunglei dawhnak tiah pem hua lo khin ti wan set na para nan nei hem bek para nan nei cun kan lo bak la chu a. Na va na thei thiam cik la cu. Asinain pa zong nih kan thei awk simi cu kan nupi le hawi ngal lo deuh tein zali nga man tal pahnih pathum tul na cawk piak ve ding si ko cu aw salu maw? Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si ti. Peter kuat khat a ngan pathum me pakhat ah nupi le nih khan nan vale nawl nan ngai lai e. Na va nawl hmanh na ngai khawh lo cun Pathian nawl na ngai kho lai lo. Zei kan ti kha na pommi na nupi hmanh na dawt cikcek khawh lo Pathian ka dawt ti na lih lawng ti si keimah nih ka ṭhet tuk cang. Cucaah hika hin cuti nan tuah ahcun a ti nan vale hna lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawngin Pathian kan zumh la. Eh, an zo bak ah Pathian um ko ti an hmuh lai cu. Keimah ngun chum i tluk santlai lo pa hi ka hawile vialte ramkip ka kalnak hin ka dua kawi chum nangmah zoh hin Pathian um ko ti lang eh. Ka kawipa tho ngu na nih cun ti 80 80 ding ti so. Na zia kan thei bak zeitin hle bantuk na um khawh ti cu. Huham tiang kan nei cang cu. Kan nupi le tiang sinah huham fale sin kan nei. Hika zawn hin ka uar tukmi cu nan ziaza a ṭhami thawngin nan vale hna lak i Pathian a zum lomi ka Pathian an zumh la. Nan chungah an do Pathian thlarau nih pi hna lai ti nan ziaza ṭha tukmi nih khan nan vale tangin nan dor ning nan upat ning nan vale chung nan dawt ning nan mah thluachuah lawng te ka ti kha. Zeicahtiah zeitluk nun thiang dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai. Khai ni hmawm mi nu nan um maw? Eh, ka fa ka daw ti hlah. Thlacam huam lo, khai ni te hna zuk eh hmawm pah. Chungkar pumhnak tuah huam lo, Bible carel huam lo, ka fa ka daw ti hlah. Khi bantuk dawt tham cu hel tla ding mi zong dawt ve ko hna la cu te. Zei kan ti kha? Va le fale dawt timi cu dingfel taktak i nun. Zuk hmawm tong lo, thlacam rawl ul, pekchan nun nei, va le fale dawt, thluachuah phurtu nu. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan lawn te hna khan nan i dawhnak um awk si lo ti. Asinain Bible cu takha lawng kal kho ve lo cu aw. Lenglei nun thianhlimnak le mu va le ca dawh te le thianghlim te um cu a biapi tuk tiah tuchun zong kan cawn cang kha nu le pa sinak kong zongah. Nan i dawhnak cu ti nan chung muru ah um awk a si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi kha a si awk si ti. Ngaihthiam nun, toidon nun, vale upat nun, vale chung dawt nun na neihmi te kha nai dawhnak na chung a ummi si awk ti. Cu bantuk cu thih ni tiang in a ziam kho ti lo. Kan tlangval lio khin ti nupi zei bantuk na ṭhi lai an kan ti lang an kan ti cu ai dawhmi lawng te kan chim cu. Lungthin put ṭhami a ka daw ding thluachuah put tun ti zong kan thei lo. Cucaah nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak vale upat nun vale chung dawt le Bawipa ṭih le vale nawl ngai. Ngaihthiam nun neimi. Cu nan i dawhnak a si awk si ti. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl ngaih i ka bawipa ti. Ka cung bawi a si ti thei ca ka bawipa ti. Zia lai nu pawl zong nih ti ve ko ca zithla. Ka bawipa tiah au e ti. Kha caah hika chim ṭhanmi cu ti. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi na sung deuh ti. Phungthluk bia ngan 31 relnak pahra. Thluachuah phurtu nu ka nu, nu nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Na hmurka theitlai, na kutke theitlai, na lungput theitlai, na tuahsernak theitlai tam tuk kan zun e. Ka nu aw, kan nu aw timi nu pawl kha. Va le nawl a ngaimi te kha. Hlawn vialte, tangka vialte nan man a fak deuh. Cu bantuk mi hmu bel cu a har har. A si khomi si ca Baibal nih kan cawnpiak. A va nih ai bochan i a va cu a sifak bal lo. Nu le ruang bak an thluachuah hmuh khawh si cu. Kanmah chungin ka chim si ahcun kei cu ka rak sual tuk i nan ka theih bantukin. Kuam tikul ceu ah khan a piang tharmi ka si le. Kuam i ka kal lio in zuri tuk bun kalmi ka si cu. Rengkun ah hotel um lawng ka duh, kan chungkhat um ka duh lo, chungkhat tampi kan nei cu mu. Kuam tikulh kai thawh lai zing ah hin zinglei pathum le cheu hotel ka phan. Kan nu hi a ṭahnak a mit phing dih. Ka van kal i kan mithi kan pu sangor kha mifim si kaw. A zoh lengmang i eh kan nu hlawn tawi ti si. Hlawn tawi hi ṭha tein zoh tuah u. Pakhat khat zeitin dak um ko an pa maw ngeih tuk maw a thinlung a dam lo hi. Kan nu nih timi cu ihkhun cung ihkhun tang kalam ah ka lau ke ka lak colh ti a depression phun nei ko cu cu keimah kong ruah khan hi ka va hi American kan phak zongah a kan thipi lai ti ka thei ti. Kan nu nih thla ka cam a timi cu Pathian Bawipa kei cu sifak fa tuk ka si sifah hi cu ka in khawh tuk. Kan nawl duhmi cu ka va hi American ah kalter hlah. Kuam tukul in van lawiter ṭhan law hong ka thlen piak. Cucu kan halmi si. Sifah a dong tiang kin lai. Pathian Bawipa ka zaangfah ti. Ni thum le zan thum rawl ka ei zong kai thei lo ti, ka din zong kai thei lo ti. Hruh kai tim ti. Ka nu nih le Thantlang ah ni sarih rawl rak ka ul piak tikah Ka kawipa thla lian ka lennak ah Bawipa ka auh ciammam Pathian na um maw um lo. Nun thlen ve ka du, zudin pe ka thi cang lai hi. Zu ka rak i phiat ka thluak sawmi hrawng lawng tang cang cu. Ka van i thlen tik cucun kan nu nih hin sisio sian rak kal lio Falam ah thla ka cam ti kum kum 20 kum thum a si lio ah Bawipa vawlei ka za cang va kan hal e tiah thla ka cam ti. Kan halmi cu nangmah nawl a ngaimi miding mifel ka duh. Zei bantuk minung a si man ah nangmah an nawl ngaimi miding mi ka duh ti. Asinain a pekmi pa cu mi le khuai hmang pa Malaysia in kong tlung ciamam le 99 ah. Ani nih halmi cu miding mifel, a pekmi pa cu mi lukhuai hmang pa. Malaysia man ah khuaruahhar i a meihmi pa, Thailand zong ah a sual takmi pa kha a pek. Kan puai thaizing bakin Malaysia ka lei khin ka van kalpi. Rengkun hrawng ah ka cenh ning, Thailand hrawng ka cenh ning van ka hmuh. A zo ah khuaruahhar ko cang cu. Cun puaisa ka ṭuan la ka ti hoi le a lau khawh ning ki. A tawinak ka chim si ahcun ka van i thlen a ruahmi cu ti siah ka rak halmi kha ma si ṭung lo a sual tuk pek pek hi ti zumtu ca min puai a phi hmasa ve cu kha tikah a van i thleng ka van i thleng i hi bantuk taktak ka van phak hlan i Pathian rian ka van ṭuan ka hrawng hrang ramkip nih an van ka sawm hrawng hrang ah khin ka dawt Falam i na khup nai bil i Pathian na nawlmi cu a tling cang maw? Ka ti. A ka zoh ko. Vei mu. Kei ka ruah ning ahcun zu va din lo tiang hrawng hrang na ṭuan cem ah Khrihfa pa hmanh khi nai tel kho hnga maw ka tiah ka ruah ti. Vawlei Laimi cung vialte a, a, a cul dih lai i Pathian nih khuaruahhar hman la timi cu ka ruat bal lo. Minung hi an i thleng ko nain mu hi tluk tiang tiang ai thlengmi hi nangmah bantuk hi an tlawm ti la ka ti. Na duh cu tling cang maw ka ti a tling tuk cang a luan bak an luan. Kei nih ka timi cu hihi zeidah si na thei maw ka ti. Nangmah thluachuah lawng. Siamanu khan nih bia rak kan phuan piak i na nungak lio i kum li chung na nungak dawhnak hmanh tlong leng man loin Pathian caah CCOC kum li na rak pekmi na retheih man vialte kha thluachuah a hram a hong luang cang lai ti. Kan nu hi mi dam lo tuk kha si ruhfa neimi si Dr. Hmuh Thang he kan ai ṭhen lo min si cu. Saza rualuk cawnpiaknak in ai piang thar i tangriat a cawn lio ah zeihmanh ruat lo bakin lo ko CCOC kal i a kal bakin a dam. Atu keimah nih ka ṭhit zong a dam thai cang. Ka chim duhmi cu na va caah zeitluk in dah na temtuar thla na cam? Na chungchuak fale ca zeitluk in dah na temtuar thla na cam? Ka va zu ding i ti sawsawh hlah ca, chim ngai lo ti sawsawh hlah ta ca. I ṭhen si lo, nai u au si lo. Rawl ulnak in vancung nai u au si cu. Zia vialte ṭhin dih. Keimah ngun chum misual khuaruahhar chimpit. Keimah sualnak kong chim cu ngaih nuam lo. Malaysia te na khin ti zu ka ding le Malay holh cu ka thiam tuk cu lawinak ka thei lo ka khin khi. Nei club ka kai hoi zong keimah lawng. Khoika ka lawi lai ti zong ka thei lo. Taxi pawl ka hna i ederek ka chim hna i mong ka tian mong inn ah tangka ka pek. Khi tluk ka rak hrut mi si cu. Hei chim ahcun ti eh Thailand i khi tluk Thailand le Malaysia ka ral kal timi khi ka duh pong ka vak cu. Thailand ti tlang hei chuah te ah khin nei club la zan khuadei kan lam rih cu. Ka lu kai met angki budian ka ei Thailand ah kan hrok khawh ning khi. Ranawng pawng i mi vialte an tlaihnak ah khin mithman kai ben zu hi kan i chiah rih mithi thlan hi hne. Palik pasarih hong kai le tin hi theipawl tlaih colh ding so a tlaih zong kan tlai lo. Ka ka nu thlacamnak lawng te rak si. Ka nu nih ka fapa zuri pa hong tlung lio rawl rak kul piak cu. Kan nu le hna mitthli hi cu atu ah hin arkhuang hi ka nu aw hi ka theih peng cu tu tiang hi. Bawipa ka fapa ngun chum rak ka thlen piak lo a ṭahnak aw hi atu tiang ka philh lo. Kha van kal ṭhan si. A va nih ai bochan i a sifak bal lo. Kannih chung cu tangka tampi neimi kan si lo nain kan thinlung a rum tuk. Vawlei cung minung i aho pakhat zong hermi kan nei lo. Kan hermi tirawl van tirawl vawlei tirawl kan hermi motor inn lo kan pek dih ṭhiam ko. Na rum zong ah oh na thi ti ko la na thi tikah nga mu zong nai ken kho la lu cu. A nupi nih cun a nun chung vialte a va ca khan chiatnak si loin ṭhatnak a tuah ti. Hleihnihnak ah phungthluk bia an 31 lelak 12nak ah A nupi nih cun a nun chung paohpaoh hi a va ca chiatnak a tuah lo, a va ca ṭhatnak bak lawng a tuah ti. Khuaruahhar va si ve aw. Keimah chimmi si lo, pastor chimmi si lo, scientist chimmi si lo, Bible nih a kan cawnpiak. Va le duh lomi chim a duh lo, va le duh lomi tuah duh lo. A va duhmi lawng te tuah peng. Cu ruangah cun pei nupi ṭha cu ti a va ca bawi luchin a si ee. Kan nupi le cu kan pa mi hmai hi bantukin bia na chim ahcun mu na nupi le na fale kan ning a zak sual lai caah naa ralring lai mu a kan titu nan si. Hi bantuk bawngbi, hi bantuk angki, hi bantuk necktie nai ṭe tikah nai rem deuh a kan titu nan si. Nupi fel pawl cu nan inn chung luh tik ai thei tuk cu. Nan inn chung a thianhlim ning le kan nih pawl le bang thlarau rianṭuannak a pemmi kan si ca nan inn chung kan luh han dawh zei bantuk minung dah an si ti kan thei tuk cu. Thiang Thlarau nih umpimi hna an si maw si lo kan feel khawh tuk cu. Kha cu van kal tak rih si lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va ca khan ṭhatnak a tuah ee. A va duh lomi hrimhrim a tuah duh lo ti. Va le nawl ngaih hi Pathian nawl ngaih ti a ruah cu. Kha ruangah pa kong zong kan cawn hmasa ka. Pa zong nih bochan awk tlak tein kan nung ve lai cu. Kuak zu lo, eh, zuk hmawm tawng lo, Bible carel thlacam ngaihthiam nun toidor nun Pathian pennak kalmi kan si lai. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung cancer zawtnak bantuk an si ti. Phungthluk bia ngan 12 relnak pali ah. Pa ai duhmi te hna pawl. Thlacam huam lo Facebook lawng te pawl zohmi pawl. Mi tlangval hna chawnh mangmi pawl. Eh, eh, eh. Ruh chung cancer zawtnak cu American hman an damh kho lo kha. Fale thla cu thluachuah pittu tuzan ah hin sapa nih pakua tiang ah ka ti le ah a tawi tuk eh pakua. Deila na tho i innchungkhar kar ca khan rawl a chuan. A sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan i a ngan zong a dam. Sifak retheimi hna sin nun a siang e. Zei ruangah cun hme chungkhar ca temtuar le rian ṭuan cu cutluk cun ai lawm khawh hnga? Pathian rian ka ṭuan ti pe pem cu. Va le fale ca temtuar hi mission rian ka ṭuan. Ramui ka kal ti pe thei cu. A va cu ram chung upa hna sin a ṭhut tikah hauka theih hngalhmi a si. Kan nupi le nanmah ruang hin daw mi hmai upat zia te nan kan thiam thla nan kan campiak ṭha te nan kan kilvennak thawng in dakaw kan pasal hawi hmai hin kan pasal hawi te hmai ah hin mi nih upatnak kan ton cu. Nupi le thlacamnak a power atu kei zong hi ti thawngṭha bia chim ah zarkhat man din lo kal peng hi aw zarkhat te zong kai din bal lo. Kan nu nih kan hnu le thla ka campiak pek a ṭhawng bak. Ka thazaang. Ka nu nih le a tar cang nan Hakha ni chiar ni kha man tlol lo hawi le thla ka campiak ve. Mi hmai hna ah na va hna me len hlah rian fial len hlah. Mah kha mah le mah ik ki ti lai khi mi nih zohchuknak si cu. Mi hmai ah na va man khi na lung a tlin lo ngai tikah khin mu si hlah me hlah mi hmai chia pe hlah. Inn na ṭin tikah kan pa mi hmai ka bantukin na tuah ahcun kan ning a zak lai mu na kan dawt ahcun na ralring lai mu na ti lai. Nu le va kong ah hin mu ka bia hi ka nupi nih ka ngeih piak bak seh ti na duh ahcun a thinhan lio ti nak ti hlah. I chia ko law a lungai lawmh lio cem tan te bia na ruah lai an cohlan khawh lai. Ka va nih hin ka chimmi hi ei kho seh ti na duh ahcun thla zong cam ve law. A thinhan lio ti hlah a lungai lawmh lio cem ta bia na ruah tikah na bia na ei khawh lai. Ka kha mifim nih an tuah ning cu. Hika na chimmi cu amah cu a ṭhawngmi a si. Hmaizahmi a si. Hmailei caan kha a ṭih lo ee. Atu kan nupa in kan phak cang tu hi. Hmailei kong ah ṭihmi kan nei ti lo. Pathian lung a nu a pa nih kan ton ahcun Bawipa kutcak ai phuang peng lai timi kan a kan sawm te hnga maw sawm te lo maw ti pawl kan rian si lo. Bil kan pe kho hnga maw kan rian si lo. Pathian rian. A ka cu fimnak in a pau i ti. A lei ah a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha um ti. Vei mu Bawipa Pathian va le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nak fimnak rak ka pe. Ka lei le ka dang he nangmah sermi si caah ka lei hi thluachuah ka pek law ka hmurka hin uktu thlarau chia. Va le fale cawnpiak zia thiamnak ka pe na ti lai. Kei zong nih ka ti ve. A ka cu fimnak in a pau ti. A duh paoh bia chim lo. Bia ṭhalo chim lo. A lei cungah hin cawnpiak zia thiamnak um ee. Thiang Thlarau um na lai cu. Maw Pathian Bawipa fale ca thluachuah purtu si ka duh. Ka va le ka fale ca hin cawnpiak zia ka thiam ko na ka Thiang Thlarau hong ka bawm. Bawipa bawmh lo cun na thiam la lo cu. Na aw hi Bawipa nih thluachuah pek lo cun na va na fa na cawnpiak tikah an i nunpi kho la lo. Innchungkhur khar umkal ning ka ṭha te na zoh i an herhbaunak kha ṭha te na hmuh ti. Thiang Thlarau nih an bawmh lo cun ti ka va cungah Thiang Thlarau ai lawm lo lo ti na thei lai lo. Ka, ka, ka fale hi thi la sel ko lan ka la ti zong thei lai lo. Dawr na kal zongah na herhmi caw lo na duhmi na cawk luai mai la. Vancung thil, vawlei thil na thleidan khawh te lai. A hmunmi thil, hmun lomi thil, Pathian nih a lawmmi lawmh lomi na thleidan khawh te lai. A innchungkhur khar umkal ning ka ṭha te na zoh i an herhbaunak ka ṭha te na hmuh dih ti. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih a ti ve thangṭhat. Nunu, nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Thla na kan campiak zungzal, na mitthli tla rawl na kan ulhpiak. Pekchan nu na nei, nangmah bantuk nu kan i nei kan i lawm tuk ee, an in ti te lai. Na va nih an ti ve lai, an thangṭhat lai. Cucu a si khawhnak ca dingah pa kan biapitnak kong kan cawn cang kha. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih lonh dih hna. Mirang nu e, Kawl nu e, mi dawhdawh e an um lai an torh lai. Vale nawl ngai mi, vale chung dawt thiam mi, fale felfai tein zohkhenh thiam mi pawl kha nu vialte lak ai dawh bik. Nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih lonh dih hna. Kei zong nih kan nu ka timi cu ka dawt ve mu. Kan nu bu pawl minung hlei nga lakah hin kan zoh tikah ka lung na tling tuk ee. Na va na ka lawmhter. Thluachuah phurtu nu na si ka ti. Ai lawm, ai lawm. Kan hmurka nih hin dakaw kan nupi le lawmhter, kan va le lawmh, Pathian lawmhter cu. Nangmah kan ṭhit ruang hin dakaw fanu dawh fapa dawh dawh Bawipa nih a ka pek hi. Nangmah kan ṭhitmi hi Pathian nih a ka pekmi si. Kei nih cun nangmah bantuk miding fel kan ṭhi kho lai lo. Misual mi hrokhrol pa ka si. Kan thluachuah vialte hi nangmah in ai thawkmi si ee. Ka ti khawh ve cu. Hika na chimmi cu iang i le na mang dawhnak a ziam kho ti. Zeitluk in nan i dawh zongah 50 nga hrawng nan van lonh tikah nan i dawh bal ti lai lo. A uak ti lo. Thi ni tiang ah ai dawh zungzal mi cu va le upatmi atu kan cawnmi tuahmi pawl hi. Na thih hnu tiangin na fale nih thluachuah phurtu nu. Hi hna unau rual zei ruang mei ti thluachuah hmuh. Eh, a nu kha nan thei lo maw? Zoh hmanh. An chim tawnmi cu keimah nih practical in ka hmu lo nain sui hing le sui sang khi kan Lai pa mirum an si. Mirang level an rum. A nu hi a kong an chim le tarbareu te rak si lio ah khan thla a cam zung lamkal pa zong a thla cam ti biak an a riak an ti cu. Nu le pa thlacam tukmi cu an fale mi ṭhu chun an chuak cu. England mi John John Smith kong khan an thei ko cu. Fa minung 16 fa neih hna cu. An sifak ve a lungre thei. An zapi te ca thlacam lo. An ke ram ah diri pakhat pakhat caan zan kana 16 bak thlacam an ti cu. Cu zei zei voi zat. Zan chiar te an cu zat tiang cam an ti. An hong ṭhang ciammam i England ram vialte an hinh bak an hin dih. Minthang lawng te nih chuah ti a nu thlacamnak si cu. Kei zong ka nu i santlai lo ti sinan thla cam tuk. Ningzah hngal lo thlacam i a ka cah piak peng. Salian hrinak hi motor kai lai ah ba motor ka nih kal tak la ti zong tuak lo in ka fapa ngut chum a sual tuk a lu a thla pe ta ti cu. Sa sa pa zong ka chim na thei peng ko tu. Evangelist le pastor ki bisil fe tu na cu. Ka nu nih kum 20 le kum nga hrawng thla cam hnu tin kum cu. Ka nau te dang chan sel on rok di. Ka pa nih tuahsernak ṭhat lo ca. Vawleipi ho ruang ah dah chiatsernak a tlun? Adam ruangah a si nai selo Evi. Pathian nawl tu ngai lo Satan nawl a ngai ciammam i thi si ko cang. Vawleipi a rawk dih. Tuzan ah cun saupi chim awk ṭhat lo caah. Cucaah cun Ahab nupi Jezebel cu chungkhar vialte thi dihnak ai cang ai. Israel miphunpi uktu dingah siangpahrang Ahab bawipa nih thimi siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a me pakhat kan zoh tikah siangpahrang Ahab in Ahab in pawng te Naboth nih dum a neih misur dum a ṭha tuk. Siangpahrang ka si ka hal lai a ka pek rua lai ti ruah a va kal i na dum hi keimah ka pe law hmun dang ah dum dang kan pek lai ti. Ka pi pupa ro chan ro thil si mu nangmah kan pek lo ding kan pe lai lo. Pathian a nun bangin kan pe kho lo ti. Siangpahrang pe nih a thinhang i rawl ei lo rawl a nuar. A nupi Jezebel Pathian a ṭih lomi nu nih Israel uktu na si lo maw? Aho nih dah na ngeih in chiater khawh chim tuah ti. Naboth a dum khali cutin a ka ti ti. A tawinak ten chim ka duh caah. Rak tho law rawl rak ei. Keimah nih hi dum hi kan pek lai ti. A umtuning cu maw kan pa Israel pi hmanh uktu dingah Bawipa nan thim lo maw? Dum kong ah buai hlah ca dumnak ah sunglawi deuh tukmi na nupi pei ka um hi ti ding a simi kha tho law rawl rak ei keimah nih kan pek lai ti. Ca a ṭial i maw Israel mi hna rawl ulnak that u law rawl nan ul lio Naboth hi cawisang u law min ṭhatnak pe sunlawi u law misual van thla hna seh that hna seh lungchim hna seh ti. Ca a ṭial ṭerei zung a cumh order a chuah. Rawl ulnak an van tuah ciammam i Naboth cu Bawipa nih cawisang ko seh an van ti lio ah misual an van thlah ciammam hna i lung in an ṭhuat ciammam a lu a mit khe hual loin an che an che i a thi. An cawinak in tangah tla i a thi i uico nih a thi liah ti. A thi hlan ah zeitluk in dah temtuar lai? A nupi le fale zeitluk dah ngaihchiat lai? Zeizong vialte a hmutu Pathian kan Pathian sertu Pathian nih vancung a van hmuh. Na ṭhatnak ṭhatlonak vialte Bawipa nih hmuh dih. Li a ngah lo sertu Pathian mah li a ngah lo. Ka fapa Elijah va kal tuah. Israel mi hna lakah dah ngai sual tuah ai tluk in a ral ṭha min um lo. Va kal na ba dum chung ai chok ko khi. A thiu cho nih a thami zong an liahter cang khi. Va kal law na thahtermi hna a thi an liah bantuk bakin na thi liah si ve lai va chim. A tawinak in cu tikah ralram an kalnak ah Pathian ka deh khawh rua lai ti le a angki siangpahrang angki kha ai phoih le civil angki ai pakhat pa nih zo le e Israel Israel siangpahrang si ko hi khoi itin huaha lo a ka cem a hnak a fa bik nak a lut a thi hi a tam tuk a tam tuk ah hin rangleng vialte a khat dih khakha siangpahrang pakhatnak a ngan 22 30 ahcun rang an van kah tikah ka hma a fak tuk e ral leng ah ka chuahpi ti a au an chuahpi a thi cu a tam tuk lawmam i rangleng kha Samaria tili pawng an ṭawl i Bawipa nih a chimmi a chimmi bia ningin uico nih a thi an liah i hlawhhlang nu hna cu a chung an i khol ti. A cunglei ah khan 25 nak ah khan Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah aa pemi Ahab bantuk ahohmanh an um lo ti. Cu vialte cu a nupi Jezebel nih a forh caah a si ti. Nupi ṭhalo a tanglei ka rel thluahmah law a fale vialte le a nupi zong ral kut in an thi dih. Nupi ṭhalo cu chiatsernak tluntertu nu. Rak i check. Vale chung nu daw lomi na si sual maw? Thlacam huam lo Facebook lawng zoh. Ah. Lai thil thuam zohtu hna a thong in an van si. Lai thil thuam zuarmi pawl kha kan pa le pawl phungchim hna minung zahnih lawng nih zoh. Ah, tu hi caan he dong deng ko rua ka ti. Kha kha bantuk khan a si caah kha nazi ka zoh pa cu kai ranh tuk ve hi mu. Hika hin Sunam mi pa nun hi Laipa vialte nih cawn si law Sunam mi nu nun hi Lainu vialte nih cawn si law innchungkhar Pathian pennak cu kan dir khawh ko lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan pali a me pariat in kan zoh cun Elisa le Sunam minu kong kan hmuh. Sunam minu cu mirum a si, va ṭha tein a nei, fapa a nei kho lo. A nau in Pathian i khar cang, fa nei kho ti lo, a tar cang. An inn hmai ah Elisa cu a lu a kawngmi si, necktie he su zong a um bal lo i Karmel tlang lungkua ummi si, mihut a lo tuk. A chungah Pathian thlarau um ai. A zoh a zoh i Pathian mi si ti thei ca kan inn chung a rak lut law na rawl ṭam maw na ti hal maw ti a zohkhenh lengmang. Cu tikah cun Pathian prophet ti a fian caah kan pa kan inn ah khan te dal piak si lo hi pa prophet ti ka theih. Khattelei khan te hin cabuai te mei-inn te ihkhun te chiah piak ve selaw a tha bat tikah hong kan lut chuak pah selaw ṭha hnga lo maw ti. A va thei lo in thil tuah duh bak lo. A va nih le a nupi nih a duhmi paoh tlinter ai zuam ve. A mak tuk. An i daw kho taktak. Na va thei lo in thil tuah hlah Bawipa nih duh lo. Na nupi thei lo in thil tuah hlah Bawipa nih duh lo. Kan nih pawl hi khual kan tlawng tuk i khuaiset an kan pekmi har tuk tawn le ti. Pakhat nu cu an pa nih evangelist pastor tangka ṭhet a duh bak lo. An nu nih le a pemh tuk. David lah a kan tlawng i thongkhat pek ka duh i na phungchim ka ngeih tikah va le theih lo in thil tuah ngah lo na ti fawn tikah olok ka chong i thla kai cam kai cam i David lah cu ka pek bak ti. Cucu zeitindah ka tuah lai a ka ti le idang zin na le la har tuk cu a Bawipa thlarau nih a kan umpi ca hin ti leh khawhnak um peng ve cu kei nih ka timi cu nan pa i a pemh lo khawh chung i pemh lo nang i pek ve lo cun nan thluachuah pit cang la ka ti ka kha ani a thli ten keimah pek rak duh ko ka a ruah ka thei lo ka kha a sia cun na chim ning te thongkhat kan pek a ka pek cu ah Thla ka campiak hna. Bawipa, hi ni ka lamh cang. Nangmah hi tangka pek awk na ṭhat lo caah a ka pekmi van cohlan piak ti thla ka campiak. Annih khi an pa kha pastor si cu. Ani cu miphun dang holh deuh i holhmi khi si le mu Kawl holh holh cu. An member an tlawm te. Jesuh min in thluachuah kal piak hna le ka van kal tlawmpal bak ah inn ruk ti maw inn sarih ni an Khrihfabu an van i fon cu. Tidim lei mi pawl maw khi te holh Kawl holh holh deuh hong po khi. Amah nih a ka timi cu kan inn chung in mi silfei kan tumi ruang khan ee thluachuah tam tuk kan hmu ti. Tette tu tiang a khan hnawh peng cu. Pastor khi dawtnak laksawng lakphak ti nak case man na pek tikah khin ti pastor ka pek ti ruat hlah Pathian ka pek ti na ruah la cu. Kharong do laksawng nan kan pek tikah Bawipa na pek mi si mu kan ti lengmang hna khi. Pathian rawl hon kawk thalo cu na pastor maw evangelist rawl hon na kawh tikah Bawipa ka kawh. Ka kha lungput na nei lai cu. Kan tuahmi thil paoh Pathian cungah ka tuah timi lungput na nei lai tiah zan khat kan cawn cang kha. Lema ka kha khate khan a si pa Pathian nih a dawt tuk prophet nih a van timi cu minu hi tluk tluk in a ka dawtmi hi mu Na herhbaunak rak ka chim tuah. Hi ka ram uktu bawi pawl he zong nan i pi le maw nan i dawm maw ti. Hi ka ram mi ka si kan i daw ko. Fanu ka nei, tangka nei mi, va nei mi ka si ko, ti ka si ko Bible a chim duhmi cu. Herhbau mi ka nei lo ti. A rak theih lomi cu a no lio ah fapa te ne i duh tuk a nei kho bal lo. Ka hei ji ni timi cu Pathian mi hi mi nu hi a tar cang an pa zong a tar cang an tar cang fan nei kho ti lo. A no lio ah fapa pom bal lomi a si ti. Prophet nih zei ti? Atu tikah fapa na pom lai ti. Minu nih a zum bak lo. Ka tar cang mu fa nei kho ka si ti lo ti. Pathian ca cun tuah kho lo mi ca a kum vui a fapa te an nei. A tawinak in a fapa te cu Pathian in chungkhur khar Pathian dawtmi hna hi zumtu ca min puai ra peng ve cu. Thluachuah ram i kan luh khawhnak dingah ca min puai ra peng ve cu. An fapa te cu lo in kalnak ah Pathian in nunnak thihter. A lawipi ciammam i a va ai bochan kho ti lo, fimnak ai bochan kho ti lo, doctor ai bochan kho ti lo. Elisa ihnak bak iter innka hrenkhum. Innka hrenkhumnak kong ka sermon lai lo. An pa au ṭhan i kan pa Karmel tlang lungkua hong ka kalter law Elisa ton ka duh ee. Atu hi thlathar zong si lo, Sabbath zong si lo na kal ko lai maw ti. A tar cangmi tarnu tarpa hmanh fapa kan pe khotu nih cun hi a thimi a nunter ko lai rak ka kalter ko mu ti a nawl ṭhan. An pa nih timi na kal lai, na kal lai ti. Na duhnak ka tlinter ko lai, na kal lai ti. Kalnak nawl na ka pek cang caah cit ding rang ka la rak ka pe law sal zong rak ka kuat chih ti. A kuat. Minu nih a chimmi cu a salle sinah khan hi kai citmi ka la hi ka rang hi fung in rianrang tein kan hnawh lai i nan holh lai lo mu. Zeicahtiah Karmel tlang lungkua kha phak zok ka duh. Ka fa nung zok seh ti ka duh ti si. Chim a rang kha rianrang tein hnawh cu. Rianrang tein a phan ve. Chim duhmi dah si. Thlacam a hau ka cam ti la ti la cam zozok. Mi ngaihthiam a hau ngaithiam zozok. Rawl ul hau ul toidor hau toidor tiang Bawipa kawl thluachuah munak he ai pehtlai mi ah huamsam tein kan la tuah zok zok tuah zok zok thluachuah ram na lut tuan la kha tuan te Karmel tlang va phan ve Elisa nih ka hiji kha va dong ti na a va don, nan pa dam maw, na fapa dam maw ti a thi bak mi kha an dam ko ti. Zeiruangah tarnu tarpa man fa kan neiter kho an nunter tu lai ti an nung ko, a dam ko ti cu. Fapa kan hal bal lo nain na ka pek i atu cu ka mitthli ai cang cang ee, zeidah sullam si ti. Prophet nih timi cu hi cu Pathian nih a ka thu kan ka thei lo ti. Gehazi na biar i reng law thli tuah ka ṭheng nih kan tuah. Ngakchia pa te ka ihkhun cung a thimi kha a hmai ah hi ṭheng va chia ti. Mi nu lungput ai dawh khawh ning cu no Pathian mi vei mu. Hi ka fapa te thimi hi ka mitthli ai cang cangmi hi Gehazi nih a ka pekmi si lo nangmah nih na ka pekmi. Hi ka ka ratnak hi Gehazi ton ka ra lo nangmah ton ah ka ra. Rak ra rak dam ko tiah kan nawl e. Tidah kan chim duhmi si. Maw Pathian Bawipa ka van a ka pekmi hi nangmah nih na sermi a si. Thluachuah phurtu a ser law nun khuasaunak pe law. Fale ca thluachuah phurtu nupi le ca thluachuah phurtu nangmah nih ka serpiak. A thinlung le thlarau nangmah nih control tuah. Fa na ka pekmi vialte hna hi nangmah kutchuak an si thluachuah i pek hna. Sianginn kainak kaipi hna, rian an ṭuannak ah ṭuanpi hna, an inn ah ihpi hna. Nangmah lo in kan nung kho lo maw Bawipa? Kan damnak, kan fimnak, kan thluachuahnak Bawipa tiah kan nu le nih nan ti ve lai cu. Elo kan kal lai ti. A va kal i a bawh hnawh i a mur le mur a mit le mit voi nih thla cam i a hong nung. Thihnak timi cu khuaruahhar miracle ton bal lomi lunglawmhnak ai thleng ṭhan. Tlawmpal ah Elisa hong ṭhan i minu na ram hi chuahtak tuah. Pathian nih nan ram ah mangṭam kum sari auh te. Siangpahrang pahnihnak a ngan pariat a phak tikah cun nan khua Sunam khua hi Pathian nih mangṭam a tlunter cang lai kum sari rau lai te. Na va le na fale hi zampi hna Philippine ram an zam. Kum sari a tlin bak ah mangṭam an luat i an rak kir ṭhan tikah khan umnak inn an nei ti lo. Siangpahrang nih a rak chuh dih cang hna. Cu lio ah cun Gehazi nih khan Elisa kha a rak Israel siangpahrang kha a rak len i siangpahrang na ram chungah hin mithi zong a nunter khotu profet na nei. Tarnu tarpa a cing cangmi fa deihter khotu na nei. Bia an i ruah lian lio ah khan minu cu a va kal i siangpahrang aw Gehazi nih kan chimmi hi nu hi a si ti. Ziah tar cangmi cu ma fa cu Bawipa nih an pek. Cu khawh cun fa cu an na neih. Cu khawh cun na fa thimi cu a nung ti. Aw ziah ka theih bal ṭung lo. A mifim pawl au hna i hi nu hi a um lo chung vialte a lo i a vuimi nih khan pe dih u, inn le lo ṭhan pe dih u. Zei ruangah dah mangṭam in an luat? Zei ruangah dah thihnak an nun? Zei ruangah dah tarnu nih fa neih khawh? Sunam minu, miding fel nu, va le nawl ngai nu, va le thei lo thil tuah duh lo mi nu, an pa nupi le lungtlinter ai zuam peng mi nu. Sunam minu in chungkhar vancung pennak si ko cu. Hi kong hi thei sawsawh ding si lo. Vawlei hi Pathian a van zoh i ai dawhmi nu kawl hna lo. Aho nau in dah a thiang? Ho dah ka nawl ngai? Vancung in vawlei Bawipa nih van zoh tikah Pathian nawl a ngaimi nu khuaruahhar miracle simi cu tuak hmanh. Cu hmanh ah cun Joseph nih a ham cangmi ṭhitum puai tuahnak ni hmanh an tuk an an chim cangmi kha Pathian vancungmi nih van ton ko cu. Khuaruahhar taktak. American kan phak ka Britney Spears rak lar tuk cu. Vawlei a lar taktak si vawlei pi hnin dih. Kei cu ka virgin a ti bak. A lar ning a zual tuk cu. A nau in a thiangmi Bawipa nih kawl. Vancungmi kha a sinah ra i ti na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah um i thluachuahnak tampi nan pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a thei i a thei. A theih tikah Mary cu a lau ngaingai. A bia sullam zeidah a si hnga ti kha a khuaruahhar. Vancungmi nih cun a thawh i Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai, fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mi ngan a si lai. Cungnung bik Pathian fapa tiah ti si lai. A cungah khan ka van philmi um. Kei cu ngaknu thiang ka si, pasal ka nei rih lo, zeitindah si khawh lai ti. Na cungah Thiang Thlarau phan lai. Nau na pawi lai fapa na lai amah cu milian mi ngan si lai. Cungnung bi Pathian fapa tiah ti si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawi ṭhutdan ah bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in zungzal tiang a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang pathei lomi ka si. Zeitindah a si khawh lai ti. Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak kha na cungah a fu lai. Hi ruangah hin a ṭhaw a thiangmi fapa cu Pathian fapa tiah ti si lai. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo. Mary nih aa thawh i kei cu bawi pasal nu ka si ko. Na chim bangin na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti vancungmi nih kaltak ti. Bawipa nih a nawl ngaimi Mary nau in ai hlen i vawleipi chiatserh a si cangmi cu Bawipa Jesuh a kan hrinpiak i amah a zummi paoh vancung kan kai dih lai. Culawng silo tutan in kan cawnmi vialte a tak i ai nunpimi paoh thluachuah thi dengmang in a dawi pengmi si loin thluachuah nih an dawi hna lai. Mi tampi cu American tiang thluachuah an dawi nan phan kho lo. Vancung pennak a pehmi cu thluachuah nih a kan dawi cu. Cawn ding kha a rak tampi cu. Cucaah vawleipi kha Bawipa nih thlaw a chuah ṭhan. Kha ka van ka van nan lai mu. Na motor ai rawk khan na hlonh lo cu. Na motor kha na tuah na tuah na tuah khawh lo tikah workshop ah man pek dealer man tuah zeidah a tuah thiam in a cu mu. Kha bantuk khan nusal ṭha pawl cu ka va ca thla ka cam lai rawl ka ul lai. Ka zia vialte ka ṭhin dih lai. Ka fale ca rawl ka ul lai thla ka cam lai i kan innchung kar vialte ai rawkmi a remhtu ka si lai. Ka tuah khawh lo tikah Bawipa bawmh ka hal i a ngah lo tikah evangelist cawnpiak thiamtu ka auh lai. Pastor ka auh lai i kan innchungkhar kar vialte hi a remhtu ka si lai. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei i a lung a sau i a thin a fual. Va le kong ah lungdongh a nei lo. Fa le kong ah lungdongh nei lo. Nusal ṭha pawl hi khuaruahhar taktak. Cu bantuk nu cu Lai nu ah tampi ka hmuh hna ka khualtlawnnak. Korin kuat khat a ngan hlei thum me pali ah. Cucaah ka hin nupi hna nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si ee. Na va nawl na ngai lai. Pa zong nih zohchun awk tlak tein nung lai ti kha. Kolosai ngan pathum he riat ah nupi hna Bawipa tang in i dor bantukin nan vale tang nan i dor lai. Efesa ngan panga rel nak 22 ah Bawipa ṭih lomi nu cu rian an van ṭuan deuh tikah This is America ti si an vale cung kai ni tim kha cu thluachuah a phittu nu nufim taktak kan timi cu a cawnnak a san deuh zongah a va pa cawnnak niam deuh zongah a va tang te ai dor peng ai dawh tuk zeitik hmanh ah this is America ti chim la zum lo tu pawl tuk tak khi bantuk tuahmi pawl ti hlah kan nih zumtu ṭha cu vale tang ai dor ding vale nawl ngai ding nupi le ca zoh chun awk tlak bak in nung ding fale nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu ziaza ṭha nun cun ṭha tak in nung ding cucu a si khawhnak ca dingah Bible cere thlacam Pathian ca caan pek hau nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si ti a cheu kan nu le hi a herh lo zong a zai pengmi nan um cu Phungthluk bia ngan hlei kuare lang hlei thum ah zai hlah zai hlah Israel mi hna ramcar chung i an um chung vialte Pathian a thinhun biknak cu an zai peng cu. Pathian a thinak le meirul hna thlan le tomtom a cung hna an thinak aw. Tuah man American phak i a zai mi cu a fim lomi nan si lai hi. American ah hin mu tu hi Laitlang zephai vuangtu hrawnghrang in neihchiah vialte zuar dih in lo zuar dih tangka cawi in hon an duh tuk ai hong kho lo. Vawlei cungah American tluk in ram ṭhawng power nei mim lo. Pu Zo Tum Hmung cu ai kommi kan si, ai dawmi kan si, a chim thiam tuk. Kanau ha pachum American ram chung i kan um ahhin cun aw American thlumalnak kan theimi tlawm tuk ti. Kawlram na India na kan kal American cu vanram bantuk si ti cu. A chim thiam ngai cu. Kawlram kan ahcun Laitlang kan um ahcun Hakha um a ṭha ti. Kawlram kan um ahcun Rangoon um ṭha ti. American kan um ahcun DC um ṭha bik ti ve hoi cu. Hoi hau kan kal i a nupi phak hlan ka nupi phak hlan kan i kom tuk cu. Pa chung ka nau hi hoi hau hin to ko vawlei cung i remote control in control cu ti ti. Atu le bang kan pu Trump hi a lar khawh ning hi tuak hmanh. Vawlei pi an thir dih. Khuaruahhar Pathian nih pakhat pa nih thlacam le ti. Pathian nih ralṭhatnak a pekmi pa ṭih nei lo pa ti bak in thlacam piak cu. Ṭih phunphai dawh nei lo khi aw. Taluk e Russia e ai zeihmanh a rel hna lo. Israel mi pawl nih cun Cyrus siangpahrang bantukin Pathian nih lungkhonnak a pekmi sin ti cu. Kha van kal tak si tlawmpal ah ka van pial le mu. Phungthluk bia ngan hlei relnak hlei thum ah nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si ti. Bible nih lawmhnak chimtu nan raithawinak si ti. Na zai lengmang cun Pathian na cung ai lawm la lo. Hi American zong ai nuam ti lomi cu kalnak um lo a dih cang. Na zai tuk ne ai lai tlang va tlung thai ze phai te na duh tung la lo. Zai hlah ning zak lo maw? Hmurul kong kan cawng man lo si le si hi hmurul kong in cawnpiak nan ka duh ngai cu. Thlacam ṭhawn ngang hmur a zam i zam mi nan tam tuk le. Mi kong ce di riam kho lo mi pawl. Kha sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sin hmuhmi si. Nupi a cheu ka cu ti nan va le ṭhatnak vialte ke philh tak an palmi ni ka zai zungzal ka tuk tu hlah. An palnak le an chambaunak tu khi philh le ngaihthiam i zuam law an ṭhatnak khi rel thluachuah na hmuh lai cu. Miphun zai nupi he innpi hrawmnak in innchung kenkhat te um a ṭha deuh ti cu. A zai lengmang mi nu he umnak cun innki te mah te lawng ṭhut khi ṭha deuh ti. Phungthlu bia ngan 21 relnak pakua. Nupi phun ciar sik duh he umnak cun these ram car um khi ṭha deuh ti. Khi tuk ni a lin mi kan car pe ta cu aw. A zai tuk mi he ni umnak cun khi ka ni lin lak i va ṭhut ziar khi ṭha deuh ti. Kan Bible a tling tuk cu aw. Nuphun zai tuk mi cu nan vale an chung thin a lin la. Zai hlah na hmurka chuak mi theitlai kan zun ṭhan lai caah na fa chim ngai lo mi hmanh khi ka fa chim na ngai tuk e a lu va tawng lamang Jesuh min thluachuah va pe. Na va khi na cungah chansaunak tlung ko seh. Kan dawt tuk kan duh tuk va ti lengmang ko. A len ti hna mu na thi hnan pa hong lawi seh ceng ka ṭhut la ti hlah. Hong lawi seh ka ngaihthiam dih la ti ding so. A cheu nu cu nan vale nan lung an ton pa huha na lo ah hong lawi chiche seh ceng ka tong lai ti rora. Ai vancung pennak pek lo mi nu nan si cu. E kan pa ngaihthiam ding a ka pek cang i hong lawi chiche seh ka ku la le ka hnam la le ka dawt kan duh tuk ka ti la. Vancung pennak pe ma cu ai dang tuk cang cu kha. Cucaah hika hin Bawipa nih a kan cawnpiak bantukin ahohmanh a thiam ci le hngal cian kan chuah lo caah nupi ṭha cu bawi luchin bantuk a si sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung cancer zawtnak bantuk a si ti. Nupi ṭha cu nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ee. Va le lung a tongmi le Bawipa nawl ngaimi va le lungton hi Pathian lungton a si ti bantuk in ruat. Va le nawl ngei hi Pathian nawl ngei a si ti bantuk in ruat. Zeiruangah Pathian na tong kho lo na muai kho lo kan dawt tuk va ti le khuthla na dawt kho la. Na nawl ka ngai lai ti khuthla na va ngei kho la. Na va nawl na ngei lomi Pathian nawl na ngai kho bal lo cu. Kha ruangah khan nupi ṭha tampi um sihmanhsehlaw na lun dih hna ti le fale vialte nih ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Vale nih kan nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Na thlacamnak, na kutke theipar, na lungput theipar, na ziaza theipar tampi na tlai ee. Timi si lai. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Keimah cawnpiaknak si lo Bible si ko. Kei cu sermon ka thiam lo tuk caah Bible ka rel tlawm tein ka sermon Bible ka rel voikhat phung ka chimmi hi a cheu cu salai ai ka hin an ṭhu ciammam le ṭil cawk ding a tam tuk. Kan nih pawl cu Bible hi rel lo um khawh rel peng kan hau cu ruangah Bible chirchan bak in phungchim pengmi kan si cu. Hawi dang evangelist cu Bawipa nih fimnak pek hna het chat Bible tlang li nga an rel le nazi pakhat te ṭhut ke cu ka thiam ve lo Bawipa nih a ka pe lo. Khakha cheu cu an duh ngai ve le Hakha lungbiak in a rak dirtu kan pa pakhat abo nu zong kha a pa zong kha crusade ka tuahnak kan i tong in an kau i zan hnih te ka cawnpiak hna i Lai pa vialte ah hin ahodah Bible ning tein thawngṭha a chim lai tiah ka kawl lio ah nangmah kan hmuh. Hakha lungbiakinn ah khin Ka rak tlung lai i Laitlang na rak tlung lai. Kan in sawm lai ti. Pastor vialte ka chimh hna lai AN ka ti dih lai ti cu. Asinain Bawipa nih anih kha cancer zawtnak rak nei i a rak zual tuk cang ai theih lo. Kan nih zong nih kan thei ve lo. Thluachuah ka va pek ta. A kan thi ta ka khin an vui. Hi ka zawn ah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo te. Mary le Bawipa Jesuh nih ton vancungmi nih tonnak ah khan na cawnpiaknak har tuk na ti lai. Bible cel na thok cang lai, thlam na thok lai, chungkhar Pathian pennak dir na thok cang lai. Thiang Thlarau rak ka bawm, Thiang Thlarau ka bawm na ti lai i tutan kan cawnmi vialte kha na thei dih cang. He tiah tangka na kawl bantuk na kawl na kawl lai, nupi ṭha nai cang ti lai. Tuzan ah innchungkhar ah thluachuah phurtu nu ti kan chimmi hi kan nu le vialte ca a bia neitu Pathian nih kan nu le vialte ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Sunparnak le upatnak vialte Bawipa ta si ko seh.